Tunia hin ithusim sei kah lah uvin Delta thu hi update hin bol inge kating. Delta thu jong hi nasei mun thou tauvin, hijongle ahethem lou tampi jong um nalai in. Ipi le ihet tokah uva chu kihil hil diu himai intin, ipi ba ilo diu ham. Tunia hi Delta hi update aum e ti chu ina het diu ahin, group message ho le status ho ahilou le adang dang ho in jong kahin sei tan, namu diu ahin. Update um chu iti nabol ding ham ti update bol chu helou ho dingin jong video chomcha kahin semin group ma kahin thot in nana mu diu ahin. Amu nailou, update kibol nailou ho chun update aum tan, chuna kibol thei u ahin. Update bol ding dan chu iti nabol ding ham tile, iOS choi ho vang chun update aum naipon na, ahivanga Play Store, Android choi ho chun Play Store a nabol thei u ahin. Update bol ding dan chu abai abai ahin, Play Store a nalut diu. Chuphat le, chulai a search bar a hi Delta Kim na search ding. Search le chun chulai hi, tua hi, kei a hi update kabol ahi phat na ho, open kiti tho ahi tan chulai hi veleu chun na. Chulai open kiti tho ahi tan, update um nailou ho a chu chulai hi update kijih ding ahi, open kiti na hi. Hichea chu update aum a le update chu click in lang le chun, update chu che jing ding ahin na. Chuchu update bol dan ahin, abai abai ahi. Tuhin Delta in galut utin, Delta sunga hi ipi ipi bol thei um am, settlement ho iti kibol ding ham, settlement na kibol a rejected kiti ho, ipi tia reject kiti ham ahilou le, offer war a points ho, iti ti ham ti ho chu kahin sei ding. Amasapen in Delta hi, tuchan a pontho tah a mine mine jing ho chunga kipa thu isei uve. Koimacha dinga mine hipouvin, eiho cheh a dinga mine kibol u ahi jeh in pontho tah in pang utin, ahung lolhin teng le koima i-ochat nalou diuvin hapan in napang ute. Amasapen in, tua, tunaicha a settlement hung um chu, settlement hung um khat chu gasei ute na. Settlement hung um chu hoiche pen ham iti ahile, tunaicha a settlement hung um chu hiche hi ahi, chulai a Ayet kiti pa hi na. Hiche Ayet kiti hi settlement hung um ahin, chulai play time jong um nailou, time wall hichepa jong um nailou, aban le, Ayet kiti hiche, ads kivetna pa jong um nailou ahin. So hi hung um bah ding tan. Tua aum pen hi ahile, chulai a Ayet kiti pen hi hiche. Ayet kiti hi ahin. Chu settlement chu iti claim ding ham kahin vetsah ding. Settlement na claim na dinga chu, settlement na claim ding phat le chulai settlement kiti khu, chulai ho na click ding. Chulai ho click le chun, hitia hi na um ding na. Chulai. Tuhin, hiche ho veleu chun, chulai hin. Hiche Ayet kiti in settlement na. Chulai, dollar sign yellow tabang orange ti taute. Orange color khu, hiche khu namu diu ahin. Hiche khu na click uva, chu click le chun claim hung che ding. Hiche khu, veleu chun chu rejected akiti na. Hiche khu reject ibola che ham iti ahile, chulai hi veleu chun. Hiche reject achena jeh chu ipi ham tile, chulai gave ute. Hiche lai hi na, hiche points ho veleu chun. Ayet points khu veleu chun, chulai ho. Lhomcha bou ahin na. 17,100 ham khat seh seh um ahin. Hiche khu, tua hi, tua settlement um pen pa hi September a hin, September sunga chu point, September a amahon, aphat sung, count abol sung uva chu point hi akimu lou jeh a chu settlement khu kiclaim thei lou ti jong aum jin na, hiche settlement hi. Ahile, hiche bana chun chulanga anoiya gave kit inte, hiche anoiya ho ads kivetna settlement ho ahi chu hi na, hiche ho sese, hiche ho sese hi, anoiya thum ho sese hi, kahin click ding. No settlement amount available for this period. Na, hiche chu ipi bola, reject kiti ham iti ahile, hiche laiya, hiche ho thum sese a hi, hiche ho thum sese settlement aum a hi mining kana pat nailou tina ahi chu. Kei kana pan nailou tina ahi chu. Hiche settlement umna khu June date 1 ahin chu na. Aban le hiche hi 4, June, February, March, April, April 30 ahin, hiche hi March 31 a khat um ahin na. Hiche ho sese a hi mining kana pat nailou jeh a chu points ho jong kimu lou. Hichea chu settlement um thei lou ahi. Hiche settlement hi ayet na ahin, achung pen a hi, hiche hi a claim thei ho chun, lai ho teng click leu chun, chulai hi successful hung kiti jing ding ahin na. Hiche chu a claim dan ahin. Hiche phat la na claim chai teng le khun na claim na balance ho chu chulai hung umdoh ding. Ijat na claim doh ham na. Hiche chu hung umdoh intin, abana hiche chu lai kho withdraw na click nga ahile. Withdraw click in lang, lai a balance hung um ding na. Chulai amount chu jih in lang, submit na bol ahile, na withdraw ho chu, na withdraw balance chu hoiya hung um ding ham tile, lai earn a hi hung um ding ahin na. Earn a hi hung um intin, hiche phat la khun, hiche langa hi wallet na hi, wallet na na lut teng uva ahile, hiche lai a hin, USD kiti na hin. Hiche USD kiti na balance hi hung kal ding ahitai o. Na earn doh jat jat na chu na, zero point ijat na earn doh ham, ahilou $1, $2 na earn doh jat jat chu chulai hung um ding ahitai. Hiche chu settlement thu a neo khat ga sei u hin, abana settlement thu a ga hap be nom u chu ahile, playtime settlement jong hi hung um ding ahin, iti ham vang chu kihe poi, amahon notification hin pe nauvin tin, claim thei ahitai kiti ho na. Time wall a jong hin pe nauvin tin, aban le chulai ads settlement jong hi ahin pe thotho diu ahin, chu chu ina nga mai diu ahin tin, eiho developer ho hilou jeh chun, itia hung um ding ham ti chu kisei thei poi, hijeh chun nga hat diu ahi jing e. Chulai pending, status pending aum e kiti ho jong hi nan dong dong jiuvin, chu jong hi angaina ibou e o, chu hi boipi di jong ahi hi kati dan chu, mi jouse a pending a um ahi chu hi. Pending a um a, hiche lai point ho a hi kisim ji hi aban le, hiche point ho chu hiche langa settlement a akiclaim teng le khun, hiche point ho hi kim kit ji hi na, akiclaim sa ho chu. Hiti chu hin settlement chu, aban le lai games ho hi, games ho a hi akichem nom ho chun lai asung, hiche lai playtime kiti ahilou le time wall kiti, time wall ho hi task bolna ahin, play game, playtime kiti game kichepna ahin. Hiche hi na bol nom uva ahile, asunga khun lut leu chun, apps ho download ding, games ho download ding um tin na kichep diu. Games ho chu khatvei na kichep mana chu point na mu jing ding tina ahipoi na. Games khat, games ho khu ve leu chun instruction kipe soh kei ahin. Hiche lai ho isim ahile, level hichan iphah a kona points kimu ding ahilou le, abang chu level 10 na phah ham, ahilou le abang chu level 20 na phah ham ti ho a kona hi point kipe ahin. Hiche chu khatvei, nivei, minute 1, minute 2 na ga kichep mana chu point na mu ding ahipoi na. Hiti chu ahin, task ho jong chu, task ho jong khu, time wall a jong khu ve leu chun, na lut uva ahile, hiche lai time wall a hi ve leu chun, asung langa khun survey bol ding, task bol ding ti ho um intin, hiche a chu amaho social media a page ho ham ahilou le profile ho ham follow na ga bol ding, Telegram ho na ga join ding ahilou le WhatsApp channel ho na follow ding ahilou le apps ho review na bolpi ding, kiti ho. Bol ding jat chom chom um in na. Chu khu i vet na ahile chun het jeng thei hi English a kisun soh kei ahin. English he mong mong lou ho chu ahile vang chun athu chom ahitan na. English i het pou a le chun, a he phel phul ho hijongle i sim a le chun information a bol ding dan news i kipe soh kei ahi sung langa. Hiche time wall points ho, hiche ho hi, mi abang chun, hiche ho i bol a, i bol lou ahile, Delta coin ho chu boi thei ham, iti thei ham ti ho chu nan dong uvin. Hiche ho hi na bol teitei diu tina ahipoi. Oh, hiche ho hi bol teitei diu tina ahilou. Chulai ads jong hi vet teitei diu tina ahipoi. Mo a bou extra a mining seh seh ni khat a khat vei vei ga click seh seh sanga chu Delta mining bolna a kona hi extra a sum ga kihol nom ho dinga chu ti thu ahin na, hiche ho hi bol teitei ding tina jong ahipoi, na bol lou ahile, hiche langa na Delta coin ho hi, hiche ho hi, hiche ho asuhkhah ding tina hilou ahi. Hiche ho hi asuhkhah na ding lampi umlou ahi. Hiche Delta coin hi a main pen chu ahin, i boipi pen u chu. Hiche langa USCT a, hiche ho hi, ipi ham, extra a, achom a side income kiholna tabang maimai bouvin, chu chu bol teitei ding tina hilou ahi. Ads ho chu na vet nom lou uva, Delta na lut chenga, ads hung doh ho chu na thei da uva hijongle chun chulai a launch ads kiti hi chulai ho. Hiche ho Hitia hi na off jeng thei u ahi na. Hitia off na bol vang le hithei jeng ahi. Chuchu akhohna imacha um poi. Chuban le, tu kah lah chun socio ga ve u te na. Socio chu ka lutna le hiti na um e kiti, na group ma nan post uvin, ipi pi ham, tampi tah in na kisei uvin. Hichu kan vetsah ding, hiche hi, hiche ve leu chun. Hiche hi het lou ipi ti ding ham, hiche hi sim leu chun het lou thei hilou ahi. Kati dan chu ipi ham. Ga het lou ding hi behseh lou chu. Tang chu ho system under migration na. Anoi a khun current under migration. This might take a couple of hours or day na. Chu ho achi migration achi pet ho pung kah, tampi tah ahilou le, nikhat nini ho ang an lah thei ti nei chu. Ahilou le jang ve la chun, we are working hard to improve your experience. The system will be back online shortly. Chu a system hi offline a um pet ti nei chu. Online a hung um vah kit ding tai ti nei chu. Hitia chu hi basic na, lungdonna ding behseh ahipon. Hiche socio a SSPT token jong hi, conversion rate a lhom behseh in na. Chulanga ads kivetna ho sanga lhom jo kit ahin. Kei gel dan a chu boipi socio ho chu boipi a jong poimo kasa pon, chujeh a chu kei jong lut jong kalut kha hi, boi jong kaboipi kha pon. Aban le, chulai a, hiche ga sei kit ute, one pass kiti hi, vault tabang ahin na, vault ti chu ipi ham, nei le gou kikholna indan tabang na, eiho hethei dinga ga kisei le, ipi ham, thingkung na, thingkung, thil man lulu i kikoi nau, thingkung ho tabang ahin, chulai hi, nangin thil ipi ham, apha ahilou le, amang thei lou dinga na gel ho, na dei ho, nang dinga thil poimo tahtah ho, chulai na kikoi thei hi. La, na demo example ga ve ute. Tu tekah khat banga chu cho bang kho na, Bitcoin address, ahilou le, Ethereum address, ahilou le, ICP address kiti. Cho chu na kikoi thei hi, chulai a ho. Na dei dei dan a na kibol thei na. Thil koina vault tina hi bou ve hiche one pass hi. Akoi nom nom chan kikoi thei, koi khel khel jong ngai pon, kei jong imacha kakoi hi. Aban le, apoimo pen khat chu ahile, tua hi ipi ham, abul a isei tauvin, apps chu update bol un kiti ahin. Delta mining bol jouse in apps hi update kibol teitei diu. Hiche chu alou thei lou a bol diu ahi. Chujongle, Delta hi registration bol a mine bol talou. Aki delete jong atam tan, adon lou jong atam tan. Natoh boi jeh a mine lou, ahilou le, network um lou jeh a mine lou ti ho jong chu um sau sau in, hijongle. Itiham khat na, hiche video hi nana mu a, Delta nana mine jom talou a, nana regular talou a le, phaten katepna nom chu ahile, phaten regular tah in mine nabol kit un lang. Hiche lang kei jong ga ve ute na, mi 107 lah a hi 62 chu mining bol ahin, hiche lai hi mining bol lou hi 45 um nalai na. 45 um nalai hin, update chu ibol a ibol ding uva poimo ahi tia kisei ham tile. Nabon uva update nabol ding uva le khun. Hiche lai a ho tabang ahi, chobang. Ya, chong ve leu chun chulai, Lenin Kilong kiti jong hi offline ahin. Dennis kiti jong offline ahin na. Hiche offline ho khu remind bolna thei ding ti hi chu. Na noiya ho chu remind nabolna thei ding na. Remind nabol ahile, remind chu hoiya bol ding ham tile, hiche lai remind lentah a kijih hi. Hiche khu nameh ahile, remind chi intin, amaho phone a chu, na Delta a kimine nai pon, mine ga kibol in tia ho, kisei khat, notification khat chi ding hi. Remind khu ga click leu hen. Chulai kia hi, remind kana bol khu, pung kah, chu lang tah chu kana bol hen to, pung kah 2 le minute 44 lang avah nalai in remind bol thei kit na ding hi. Nikhat a hi 8 hours jouse le khun remind khat veve kibol thei hin. Chuti ahile, 24 hours a chu thum vei remind nabol thei diu tina hi o. Hijeh chu app chu update teitei uvin kiti hi. Chulai a, chu hi na, online offline inactive tamtah um in cho hi remind bol theina dinga, mind kibol uvin, cho hi abon uva phone number u kinei lou ahi jeh a chu, amaho hi mind bol phat ahitai ti ga hetsah theina dinga chu developer ho koma hiche remind option hi hatah a ana kithum a, na hin kibol doh sah ahi jeh a chu, gelkhoh cheh utin phaten update na kibol un lang na. Chujongle Delta hi tua hi ihin to diu chu ipi ham itile, free mining ahi jeh a hin sum kimuna, free a sum kimuna ahi jeh a hin, tua hi ahung le thip lang jong tabang khat in aum kit tan. Masang chomcha khat lah a chun Delta mun tin gam tin chu Delta hi jeng in na. WhatsApp group jouse, Facebook group jouse, mun tin gam tin a Delta ngen, Delta ngen hi jeng in. Hijeh a chu mi jousen jong athei chim tabang khat ahung um in. Hijongle, tua ahung en thei chim ho hin, khonung le abol lou jeh a kisih jong tamtah ahung um ding hin. Akisih lou jong chu um nante, ti dan chu, mihem akibang poi. Anei jou ho chun, sum le pai ning ket kon anei ho chun, hiche free mining kiti ho chu ipi ding ti diu ham na. Apanna ding jong hepouvin tin. Ahinla, eiho dinga chu, hiche ho jong hi chance ahi. Eiho dinga chance hoitah ahin. Hia chu free ahi pet na hi mining phatea kibol diu ahi. Chujongle, chulai hin ve leu chun, best rate hi tua hi 4 Delta coin per day hi na. Hichu 4 Delta coin per day hin tua hi, chulai hi ve leu chun. Hiche lai jong hi kisun in, chulai ho. 4 khu, 4 chan khu, 3 million user hi 3 million alhin chan a khu, 4 Delta coin nikhat a kimine doh ding best rate hi nalai ding ahin. Itiham khat a 3 million ahin khel jou a kona khu, 3 million ahin phah a kona 30 million kah sunga khu 2 Delta hung hi ding ta, hung kimsuh ding ahin na. Hiche jeh a chu tua hi, tu hi aphat cha ahi. Aphat cha ahi kati nom ahi. Ajeh chu, mi ahung tam teng le tua hi ve leu chun Delta user hi chulai a hi namu diu ahi. Chulai hi na, 4,87,455 ahin. Hiche khu 1 million hung lhing hen lang le, 1 million alhin lhin chu gangchel a khu 2 million hung galkai jeng thei. 2 million ahung hi a le double a 4 million, 5 million ti chu hung community chu hung lin jing ding ahin na. Hiche jeh a chu community ahung let lai chan a chu mining rate khu kim ding ahin. Hiti jeh a chu mi atam masang a hi, mining phatecha a kibol diu, refer thei chan refer ibol diu na. Ahivanga chu refer bol un kati vanga chu refer nabol diu katina lo pen chu ahile, nangho dinga kasei ahin, ipi ham kei phatchomna ding seh seh a kasei ahipon, nangho dinga jong kasei ahin. Ajeh chu tua hi refer nakibol lou uva ahile, khonung le hatah a hung pang khat jong chu tu bangin nang chun lha thum lha li mine nahin bol ta chu nachangse a. Ahile, tua hi mi khat athah khat athah sena hung kipan a ama chun hatah a pan ahin la a, mi refer ahin bol a, mi tamtah ahin kinga ahile chun, nang akipan masapa sanga chu ama chu gamchenga hung hat kit thei ahin na. Free akiti vanga chu itoh hat lou a, ahilou le ipot tho lou a le chun, mi nei ho chu kipha jou lou ding tina hi chu. Hijeh chu mainnet hung lhun kah a 3000, 4000 coin beh mi khat in na, ichangse a, achangse a mine hon jong 3000, 4000 ho beh nga thei teitei na dinga chu pan ilah uva, hoitah mine in nakibol diu hin tin. Delta le mining dang ho akikhehna chu ipi ham ti ahile, Delta hin tutua jong extra reward tampi ape tauvin, mining dang ho khu ads kive a, ahivanga chu amaho khun extra reward ti ho jong apeh lou ahin, ahivanga Delta te hin apeh u ahin. Chujeh a chu amaho hi akivetna le amaho hi ahoi dom pen, ahoi deu pen a kihet jeh chu ama hi hatah a kifocus ahin. Adang dang jong mining bol thei tampi um nan ahivangin la Delta banga chutia hoi akisah behseh lou jeh chu kiha promote lou ahin, abol nom nom chun, mining community WhatsApp group ho jong tampi tah um in, chua kona khun ana kibol thei u hin, koima akikham deh poi, abol nom nom in anop nop jeh a kibol thei hin. Ahivanga chu, ken kaha focus pen chu le Delta ahin, hijeh chu ana active talou ho, chule regular talou ho, athah bena kahin tem kit u hin, phatechan ana kibol kit un lang, update ana kibol un lang, ana het lou um a le, Kiphalam lou helin, doh thei thei dong jing uvin lang na, WhatsApp group dung ho ahin aban le, na chung uva ho ahe thei dom dom ho dong jing uvin lang. I doh hat lou ahile chun imacha kihe kit lou ahin, ahinla, ipi ham. Ajo langa kahin sei banga chu, social ho a tabanga chu. Lekha sim thei lou hel ihi a le chun la thu chom ahitan, lekha isim thei nana na a, English ho chu basic ho chan beh jong ihet nana ahile vang chun eiman jong neokhat kholna nei ding, aban le thu hung kipe ho jong sim ding, hiche teng le chun ihetna chu hung kibe be ding ahin na. Mi a kimo ngai jing ti ho chu, eima hetna jong khangtou lou ding. Chuban le, sei thei louva, iti ham, mi amut kisuh lou ni jong ana um thei in na, mi lungnop mo ni tabang ti ho jong ana um thei in. Chuphat la khun, ipi ham, iti sei dia basic question behseh na, vetna jong ga het jing thei ding ti ho tabang hung kidong kha ti ho aum teng bang jong la khun, ipi ham, i lungnop mo na toh chun ihin kaibat mat na le khun, i lunghan ni kom jong hung umdoh ji ahin. Chuchu mihem hina a chu ahin thu hin dong ho chu akivet da, akimu da chu ahipon ahivanga chu. Ipi ham, i lunghan ni, i lungnop lou ni ho toh ana kitoh kha jeh a chu, i mu mu chunga chu kichu jing ti deu dan khat na khu ana um ji ahin. Hijeh a chu a basic chan chan ho beh chu eima hon jong kikhol utin, hego te ti chu i kitep mo ahi na. Asetna a i sei u hipon, ase in na la pou tin. Hichu, pontho tah in na mai un lang, invite bol ding dan ho chu i het diu ahitan, registration ahi phat teng le chun, amasapen a i het diu a poimo chu ahile, country code 91 a chu, 91 chu jih be talou ding ahi ti chu, avel vel a i sei jing u ahitan tuchan hin jong, 91 jih be a boina toh, akimu jing nalai in ahile, khamo kisa thim in, hijeh chun 91 chu ana jih be tahih uvin ti jong chu i ga sei kit u ahin. Chulang ho hi menu lang hi ve leu chun lang hi profile ho ima jouse check thei u ahin. Chulai hi, invite na bol nom uva ahile, profile a hin che uvin lang le chun chulai hi i refer link aum in, refer link a kona na bolsah nom u jongle na bolsah thei u ahin, ahilou ham jongle itiham khat na, Play Store a kona direct a Delta Kim apps na download sah uva, hiche phat la chun open abol uva, registration chu apat uva ahile, refer ID nangman na pe a, ajih lut uva le hijeng ahi, chu abailam chai bouvin. Pontho tah in mai na bol un lang Delta family ho 2027, 28 lang la khun in mun, lou mun, jeep le car na kichoh na diu ahi. Pontho tah in na pang un lang. Na het lou a um ahile, WhatsApp group jong kipe in, number ho jong kikoi ji in, chu khu, hin text un lang group ho a jong kidoh uva kihil hil jing thei u ahi na. Update ahung um kit teng le, aban ban a update kahin bol kit ding ahin tin. Tunia dingin hichan chu hisah utin. Hetthem lou um kha le comment a jong nahin doh thei u ahi o.